Khumtoya ni Kwpal Kothoma bwsani puila bwkhak. Khumtoya muktui kupulung selugma kawi kabjak chini bororongni langma tungsase o langmao waisa derakhe tei phirogui manani belai no tuknai ia priwan sugui senani nango hinui buma bupasong sama okongno muitu manjagui kabui asi yokjagya Khumtoya tabuk. Tangsa rangsangni mala bono joto ses kerika o rangsangni mala no kanya tongkhe tini obo haike kabui tongna nanglak khamu langmao kwbangma naharui naima o kotokni rangsangni chain no bini life ses keri sibo hinui bo wansugo tabuk. Salsa Khumtoya bini dol bai kwnike Women's College o thangui tongmani asomsa sapslap manliya sabo tungsa romoi sotonka bike bai phaiui ukloktui orono Khumtoya bolop khobjaktui wngui kwlaiui totrarok kwsachai thangka oma nasik naimani kotoko rangsakni chain se nukliya. Thanglia borok kifilai phaika asalo bini dolni nokbara habui makap suka Khumtoya swkango se o rangsakni chain kwmawi buma bai dungsake phikung kwsagri bujakmani tabuk nogo thangkhe tamo hinui sawi nai. Je borok ano aswk hamjago je borok ano aswk kaham hamya jorao logi tongo phiaba o borokno siniliani bagui o borokno bini hamjama yafarmanliani bagui bini khao duku paijagya Khumtoya tini. Kwrui nukhungni da imang bono reki naisuka phiaba Khumtoya bono jora patarilia tini da imang college o kokrok professor tini da imang ni khano bujika ingkhe ang obo haike saisung klai tongna nanglakhamu life nosto wngna nanglakhamu da imang ani imang se wngui thangsio. Babrok Khumtoya kaisa rangsak chain ni bagai bini life o tamo jwngjal phaika bahai life nost ongkha bini da imang bono teisa accept da khlaika nainani bagai norok channel no subscribe khai toni di belai no hambai.